Hello, hello. Hello, hello. Hello, hello. Kua tawh om ne uh a maw? Na om uh a, na om kei uh zong mate. Tuni lai kong khahsa in ah, lai a kong lot khak hi in ah, nitak ciangin ah Moses Pau tawh, Moses Pau kong paupih dih hi ka ci maw. Moses Pau zong comment a ka gen maw. Nitak ciang ka lai na en aw, na et nop le ka ci maw. Hin Moses Pau in ah, ken pen hih ka FB a mate. FB a man suang lo pen mi hoih om lo, tom gen ziau ni, mi hoih om lo ka cih leh, aman tua pen hong comment in ah, hih pa thugen zong um kei un, dawi lut hi, a ci nei. Moses Pau in dawi lut hi. Moses Pau pen kei dawi lut hong ci in ah, amah pen dawi lut lo. Kha in ompih ngiat e, amah pen sang ngiat mate. Na theihsa dan mah uh hi e, Moses Pau pen maw. Amah pen bang ci a hiam cih leh, kei pen Jesu sang lo maw, kei pen Jesu sang lo, dawi lut hi, a thugen um kei un hong ci dan ahi ve, Moses Pau in maw, dawi lut hi ci. Hin tua dan hong ci in ah, tua lai a kong hihna zong om dih maw. Tui tak ciangah Moses Pau in na theih dih ah, ken bangbang gen lecin na thu pen bangmah hoih ei, hoih kei ei kong cih pen na tam nai maw, tam nai lo, ken thei se keng e, nang pen kha lam cih pen hong thei lua ing e, nang pen Lai Siangtho mun gen catcat, gen catcat thei maw, Moses Pau in maw. Hih tengah na tel dih ah, ken Jesu sang lo in nang Jesu sang mate. Nang Jesu sang in, Jesu in bang gen a hiam cih leh, pang langkhat hong bet leh langkhat dawh dih ci, gilkialte an pia un ci mate, thungtangte veh un ci. Tua dan ah mite mawhna ka maisak mah bangin ka mawhna hong maisak in ci. Jesu in kammal ahi ve. Kei zong nidang Seven Day hi in, Jesu pen sang lua, Jesu a ci a kikap ngekngek ahi ve, Sabbath ni sim. Tua leh Moses Pau in hih Jesu sang, kei pen sang lo na, hi ta mai, kei Judaism lut ka hih ciangah Seven Day hi nawn lo in Jesu sang nawn lo. Nang pen Judaism hi nawn lo in Jesu sang lai mate, Jesu sang lai na hih ciangah Jesu i kammalte pen, Jesu pen bang ni a kikhawm ei ta leh Moses Pau na theihna. Moses Pau in Jesu pen mihing mah om ahih ciangah bang ni a kikhawm ei hiam cih leh, Luka a lian 4 a neu 16na na na sim o. Ei lai-ah Nipi ni a na cih zenzen a le nang Manglai siam na hih ciang Mangpau in na na sim lecin ah, Jesu pen Sabbath ni na na kikhawm dih hi. Moses Pau in maw na tel dih ah, hih tengah khat maw. Tutak ciangin ah ken pen mi ka gen leh hoih ka sak lohnate mate, a gen kai ve. Ka zi bang, ka sanggam bang, ka ta bangah ken mi gen in ah, deihsakna tak tawh ken gen in ah, huatna tawh ken gen ngei lo, cikmah gen ngei lo. Moses Pau in na theih dih maw. Tu ciang hih tengah khat ah hong gen kik ning e. Nang Jesu sangin ah bang hanga Min Aung Hlaing sih nadih, balpi muatin muat hen cihna thu bang hangin ngen na hiam Moses Pau in? Jesu sangin, Jesu in tua hong hilh a hiam? A nihna, CNA te balpi muatin muat hen ci-a na nuih guahguahte mate, ken pen Lai Siangtho sim in ah Pasian in hong gen ziau ahi ve, ci ziauziau na hi ve leh. Ko Israel suan le khak a kipomten, Israel ten tua bang ziauziau nei ngei lo. Pasian in ah thungetna hong theihsak a le, ahih keh manga a theihsak a le, tua ciangah amau a pulak heh nop ua le, hun a sak ciangah pulak heh pan ahi ve. Lai Siangtho lui-ah na na lut inla, Pasian kha i nasep dan na theih nop a leh, thu ngen in ah, ken thu ngen in ah, tua ci ziau, tuate, tua ci ziau cih bang huahua nang in ah. Hih tengah Moses Pau in a theih dih ah, i bang kisam ei hiam cih leh, mi pen nuai nen luate, na pahtawi nop pahtawi ngiatngiat cin a, na suksiat nop suksiat. Kuakua hi ta leh zahtak nei lo. Nang i paizia pen Moses Pau hong gen ning maw. I Evan Sum mate, Evan Sumte, Doctor Tungpute mate, Zolukolhpa, Zolukolhpa ka cih ciangah, ZRA te aw na khankhuk ding na tokhol un. India le Kawlgam mi a kisai hi kei ci-a awng awng Zolukolhpa mate, kong ciah dih hi, ZRA te aw khankhuk na tokhol un. A cite tawh level hi mai nai ve na Pasian muh dan mate. Ko maw, itna nei kai ve vo. Ganhing, nang, ken a kisam lo a ganhing zong ken that ngei lo, na theihna. Moses Pau in ken ganhing zong that khol lo. Nidang ka thah lai hang tun that nawn lo. Nidang that tun that nawn lo. A poimawh a a sem dih a om loh ciang ken that. Ak zong a go pan. Hih lak a omna na na kan lecin ah, nopni dahni ah zong aksa bawngsa, aksa i ang zong a tawl ki-at in si kibua mah ta leh ken sa ne lo. Ko bawl ahi kei sa ne lo, bang hang Israel te na, Judaism te na kosal loh buang sa ne lo. Na up kei a leh Benjamin Netanyahu na na dong inla, nang USA President pa tawh kiho thei na hih ciangin ah Pu Trump dong lecin, Pu Trump in zong nang nek bang sa na na ne lo hi hi. Moses Pau in na theih nop le maw. Nang gamdang na tutna pen Mangpau thei sum nei ci mai ni, zuau na phuahna pen Min Aung Hlaing balmuat in muat hen ci-a thu na ngetsak pa hanga gamdang a tung zaw na hih mel. Mate na theih dih ah. Min Aung Hlaing in hih dan in ah ong uk kei in ah hi leh pen nang gamdang zong lut lo mai dih nai ve. I Zogam khawng nuam takin om in ah democracy hi in, Min Aung Hlaing in ah khauh takin ong len kei leh pen i gamdang lut dih pa zong hi lo lai mai nai ve. I gam a nuamsa lo dih, ahi kei Phakan khawng a number 4 suai a om ta mai dih nai ve le. Ahi zongah na nuntakna Pasian in ong kem in ah hun sa nai lo, kei tawh a kimu dih a Pasian in ah number 4 tamna suangkhuk pan a nang pen ong sapkhiat dih in na kingaihsun inla, gamdang tung in na kingaihsun zaw lecin. Tua Lai Siangtho na tawi theihna pen kei tawh kimu dih a, Hashem in ah ong gel ahih man a, i gamdang a tung zaw in na kingaihsun o, Moses Pau aw. Mate, hih na san a, kei nang dinmun a ding lo, kei hau lo. A iang kei sepna bek a kei duhhop in ah, mi a duhhop lo. Khatna na tel dih. Ken mi neihsa nidangin ka nek hang a khong a val a ken duh lo. Na tel dih a maw? Tua hi ciangah tua ZNA hong din in zong a pahtawi mahmah nang na hi ve. Ken bangmah pahtawi lo, tu tunga hong mindai uh ciang uh a kam hong pau pan kai ve. Na theih nop a leh. Ken ZRA pen thu ngetsak den in ing ci-a kong luan tawntung, kong gen tawntungna pen a dang hi lo. Zomi a dia Zogam a galkap hong ding masa i neih lian pen ZRA, ZRO te ahi ve. ZRO ten mi 40 bang kithat cin kipost mah taleh ken awlmawh lo, a thah mah dih. Bang hang, Kuki ten that a amau zong a thah mah dih ahi ve le. Hi lel lo maw? ZRA ten zong mi that, amau a hoih lo teng hemkhia. Tun ZNA te ci. Ahi zonga tun ZNA ten that maw that lo, proof na om kei mah taleh, a that mah 100% mah tawh kibang ta, ta ahi ve le Moses Pau in ah na theih dih. Min Aung Hlaing hoih loh manin ah, no hoih na sak loh man un ah, mate, gamdang a tung Zomi suan le khak Zo suan tate na hi ve vo. Min Aung Hlaing khong na demdem uh kul se lo. Galkap khong na demdem uh kul se lo. Amau kul a sak dahna, amau i makaite zong hi khin loin a nuai a ten a muhdahna, a hazatna tawh a zi a deih man maw, kham le ngun a deih man maw, bang hang maw, mi khat i lat thu mana, a sumgolh a nek mana a that maw, lampi khat hong om dih. Tua i Zogam sunga mi kithatte zong tua hi. PDF a din manin ah i gam sunga Zomi hih zahtak a si. Moses Pau in na theih nop leh, nang Lai Siangtho sima Pasian in hong gen ziau ahih leh tua i ZNA le ZRA te i buaina tua misi pa pen thu ngen in lang pulak heh ve. Moses Pau in CNA te balpi muatin muat le i Zogam sungah a Zomi ZRA tenah Zogam siansuah dih cici nawn lo dih ahi ve. Balpi muat a muat loh man ahi ve. Moses Pau in na theih dih. Na thungetna tangtung maw tangtung lo gel kik in. Maw. Ken maw. Thuman bek kihta e. Naungek kihta. Sum le pai kidem ni ci leng, Mangpau kidem ni ci leng, Lai kidem ni ci leng, ken kong zawhna dih om lo. Ahi hang a thuman Pasian lei le van a bawl i Pasian i khavang nuai a kei nungta inah. Kei bek om kai ve, kei le ka tate bek om kai ve. Nang banga mun nuama USA a om a, gamdang a om a, ut ut a a awngpa kei hi lo. Moses Pau in na theih dih maw? Lamka ka tun tak ciang ken galvai ZRA te i minamte hong gen theih luat tak cianga ka manga hong kihilh cianga lam Moreh ka om lai-a tua pana khat i comment ah, khat i FB ah comment ah ka thun le kei gen in gen nuam lo ka hih tak ciang na gen in ka cih le aman ama mina gen. Kei deihna ah tua khat in ah lai hong kikhak ahih ciangin ah tua ci-in ah hong gen le pen kei ka lungkim e. Tua mana aman zuau phuak in ama mu Pasian in mang musak in ka ngaihsutna zong hi lo. Ci-a zuau a phuah tak cianga kei Pasian in kei kama gen dih a deih ahi ve maw, zuau bulom Zomite i hi ta ve ka cih mana Zomi puah phanuama kei hong dingkhia hong gen pan kai ve. Ken ZRA pen i ka gen nak le a veka kizom kai khin ka cih mah banga Zomi thau tawi teng khempeuh ken hoih loh ka sakna pen gen tai hilh. Ka zi bang, ka pa bang, ka ta bang, ka sanggam bang, ka tute bang, ken ka gen ai ve, huatna bangmah nei lo. A sihna dia ken kuamah thu ngen lo. Moses Pau in na theihna dia. Nau ke le nang Min Aung Hlaing le CNA te balpi muat a, a muat na di cia, na delete ke le na FB na kan kik le cin na luanna teng khempeuh muk kik ni teh. Moses Pau in maw, kidawm in maw. Ken maw, i kong gen mah bang huih lakah a leng bangzah takin taisiam in huih lakah a leng mah ta le kei hong that dih pen kei gei hong tung dih, na tel dia maw. A yang kei sih ma amah si masa dih. Tu pen Moses Pau in na theih dih. Kei India om, India pana gen, nang gam thumna pana a gen pan ngam nai ve. Balmuat a muat dih a thu a ngen ngam pan pa nai ve. India le Kawlgam khawng a kizom ziauziau thei ai ve. Zan khat thu a kitung ziau ai ve. Ken ka deihsakna tawh i mipihte a hoih kei a le ken hilh dih, tai dih, gen dih, Pasian thu tawh kituak a ken ka kalsuan bek ai ve. Ken huatna tawh gen hi lo. Hih a hoih lo khat pen tai dih, hilh dih. Tui le amau bangci thu hong thei dih, hong mu dih, hong kikhel dih, a gamtan hong nusia dih. Pian pana gamtat a sih dongah a hoih suak Samuel bek, Samuel, Israel sungah Samuel ei a din hong dawk pak tua ai ve. Israel te bek om. Aina le Moses Pau in ah na telsiam dih ah, sin sin cih teinpaw thih tawh hong laih meh a ci pa kei kai ve, thuman a maw. Ken meitung dongah a delh ngam pa kai ve, na tel kei a le. Nang zuau phuak in Lai Siangtho sim in, tua Lai Siangtho mun ah tua ci, tua ci ci-in, tua teng zongzong khin in gen zuahzuah in ah, nui huahua in ah, na tapa in vanleng hawl. Mate, nang nasem, sum nei, hau kisa ta, na ut ut a puak ziahziah, nui huahua, na ut peuhpeuh tawng ziahziah. Nang tot le kei tot kibang lo. Nang Jesu sangin bang hanga mi sih na di, balmuat a muat na di thu ngen na hiam? Ken Jesu sang nawn lo mah napi, balmuat din, a muat din ken kuamah thu ngen nai lo. Na tel nop a le Moses Pau in. Nang hun na nung cianga misi a kaitho dih pa, misi a phong dih pa hi lo nei a. Moses Pau in kidawm in maw. Ko Abraham Pasian, Isaac Pasian, Israel Pasian cih ciang bek a zang kai ve vo. Jesu na theih nop a le ka sanggam hi. Kei Israel biakna, Judah biakna om ka hih ciang ka sanggam. Nang a dih a na Pasian, ken ka sanggam bangci bia dih maw? Ka sanggamte, ka panote ta khat sia ngah in, a zi in ah, ko ka sia uh ahi hong ci pah, ken ka nau hi ci kai ve. Ken ka naute sia a suah hang, sia cih sawm lo. Ka u tate EBC ah sia om. Ken sia ci nai lo. Ka ta, ka nau, khual aw ci lel kai ve. Hopih lel. Mi a hau hang ken mai et lo, bang hang a khong a val a mi hau neihsa ken ne lo. Na tel dih ah. Nang hun na nung cianga misi tho dih pan bang hanga misi na dih balpi muat a, muat dih a thu ngetsak na hiam Moses pau in. Mi nong paupih ngam kei ci kei o. Na hauh man, na neihsa hong leitawi nop man, ahi ken na piak zawh man a mi nong paupih ngam lo hi dih. 100 ah khat in nang paupih ngam kei mah ta leh, 1000 ah nang paupih ngam kei om ing ei. Neih le lam nei keng, sum le pai nei keng. Tuni ciang dong an ngawl tuan keng. Pasian thu um, Jesu sang hing na cih leh Jesu i kammalte na na ngaihsun kik in. Vantunga om kote Pa aw, na min siangtho ta hen, na gam siangtho ta hen, vantunga na deihna kicin mah bangin leitungah hong kicingsak ta in. Nisima ka khamkhop dih an hong pia in, ko tunga hong mawhte ka maisak mah bangin mite mawhna hong maisak in. Mite mawhna maisak in. Mi mawhna kua et a na maisak? A maisak in bang hanga Min Aung Hlaing hanga gamdang tung hi lel lo nei a, bang hanga Min Aung Hlaing balpi muat a muat dih? Amah hoih zenzen in hi leh gamdang tung lo dih nei ve. Ahi zongin ken ka ngaihsut kik cianga kei tawh a kimu dih a, a kisu dih a Pasian in a nang pen damna hong pia. Kei zong tuni ciang dong damna hong pia in ka ngaihsun maw? Hih bang ka gen cianga galkapte i cih pen, galkapte a veka a hoih lo hi tuan lo. A hoih om, a hoih lo om. Aina, amau zong tatzin tampi tak om ahi ve, tu a bute lak pana zong a naltangte hoih loh mana thu zong a piang thei. Tua mah banga i ZRA pen Zomi a dih a neihsun neih lian pen ken pua paih thei lo. Hoih ka sak kei leh ka genpih dih. Ka dinmun lem lo hi kei leh thaukap sin phei dih a ci lai ngei, Pa Pau Kheu Moses Pau veivai teh. Nang dana ka i sung le pu tawh a om demdam hi lo kei. Kei guak kei le ka innkuanpihte bek a om kai ve. Tulaka Manipur ah, Mizo gamah, India gamah om a, i minam kilem theih nading khat in hong kiphawk theih le hong kikhel theih khak a le ci a, ka deihsak luatna tawh ken a gen bek ahi. Ken mi sih nading a gen hi lo. Mi sih nadingin a gen nuam ka hih takin ah, Tedim galkapte zial tum dan ding ken thei veng e. Nang thunget tawh balpi muatin muat le PDF bang ding nawn dih. Aina, CNA te i cih hanga CNA laka zong a hoih om ahi ve. A hoih lo om. A CNA khempeuh a kimudah hi kilkel lo. A hoih lote a kimudah hi lel, a kizadah hi lel, bangci le kikhel thei dih. CNA te hanga Zomite in thautawi khuan a ngah pan hi ve. CNA te om kei le thautawi khuan kingah lo. Manipur ah Kukite a kiletsak man uh a Zomite in thautawi khuan a ngah. Kukite hong kiliansak kei in ah, a kibelpawl thei leng Zomite in tu donga thautawi nai lo dih. Moses Pau in Kukite khong simmawh pah dih hi lo. Kawlgam galkapte khong simmawh pah dih hi lo. Min Aung Hlaing simmawh pah dih hi lo. Thau bang hanga Zomite in tawi a bulpi na theih nop leh CNA, Kukite hanga Zomite in thau a tawi. No bang hanga gamdang tung, Min Aung Hlaing hanga galkapte hanga, ana teng hanga a tung nai ve. Aina, tua i cianga a sih nading a Jesu sang khat in bang hanga a sih nading ngen thei na hiam? Gilkialte an vak in a ci lai zen bel e. Ka sanggampa Jesu tun hong thokik nai lo hi kei le, kei bel kei nau hi tai ve, amah kei hong piang kik khin in amah hong piang kik nai lo ahih cianga, nang kei dawi lut hong ci na hih leh, ka sungah hong lut dawi hong genkhia o, zing ciang online hong pulak khia lecin a, Moses Pau in bang dawi ahi hiam? Yi song nat dawi maw? Tawng song nat dawi maw? Mate. A si a nauh dawi, tawng miauh dawi maw? Inn ngak dawi maw? Mate, yoga su maw? Mate. A lau a kah dawi maw? Ei a bang le gam dawi maw, inn dawi maw, sumtawng dawi maw? Dawi ei Zomiten zong dawi tampi tak i nei ve le, Kawlten zong dawi tampi tak a nei ve le. Bang dawi ei hiam ka sungah hong lut? Nang sunga dawi lut lo a, thu ngen a, Pasian in nang musak ziauziau ci na hih leh ka sunga dawi hong pulak he ve. Tua le tua ZNA ten mi that hi a ci a that pa hong pulak heh lecin. A thah dan bang hanga that? ZRA te a dia kipia zo lua i hih tak cianga tua pen i ZRA te pen kuaman nang zo nawn lo in tua mana amah si le pen a thauh lan zi pa uh hi dana tang nawn kei le ZRA zawm dih inah a that hi ci nuam lo dih nei a mate. Aina. Moses Pau in. Tua mana hih mi thatte lakah na tel nop a le FBI ah a mel a tuangsak ngam lo limlim pen mi hoih om lo hi. Mi paktat guta zuau gen, zuau phuak teng, angkawm teng, mi hoih om lo ahih mana tua a that ZNA te, te na mi that hi ci-a tu mi si, mi sipa a that pen tua a tel mahmah dih, tua FBI a mel tuangsak ngam lo ah kihel dih ahi ve, a tel mahmah dih. Na theih nop a le kihel dih ahi ve. A kihel lo thei lo. Kihel, a tel lo dih, khat kihel ahi ve. Na tel nop a le. Moses Pau in na dam sungin lah kha thu ah hong dem zo ngei kei ni teh. Bang hang hiam cih leh kei pen Pasian kep ka hi ve. Pasian hong kep hi inah ka mangah hong kihil cianga, ei ke khat veivei ka bila hong kigen cianga ken ka pulak khak pan bek ahi. Nang dana thu ngenin hong theisak ziau a cite lakah kei kihel lo. Na theih nop a le bengbang teh. Sum nei cin na sum neihna tawh, sum dollar teng khat teng nih tawh, teng nih teng thum tawh mi cialin thatsak ngam mah ni teh. A paizia. Ken thuman ah leitung bup ah kihtak nei lo kai. Mangpau, Manglai ka siam loh mana ahi ci a om kai ve. Nang danin Mangpau, Manglai ka siam takin ah Moses Pau. Koi lak kimu dih hiam, nang danin sum le pai nei leng koi lak kimu dih hiam hong ci dih pa kai ve. Nang ken nei lo. Ken maw, na theih nop a le thuman a kihtak leitung bup ah nei lo. Tu thei o. Zuau bek ah kihta in. Bang hang zuau bel mi khem zo, mi haza, mi siatna dia gen zo, mi thatna dia kampau thei, sum golh ne mi nam ahih ciang zuau i cih pen zuau bek kikihta leitung bup ah. Huai maw, huai maw, Myitkyina gei a huai maw. Kachin gam ah om ngei na hi ciang Myitkyina gei a huai maw. Tula sung kiang a ci. Taisiam mahmah khat. Na theih nop a le ka khasum 50,000 ong pia loin na na zang ziau. Galkap bupa na pia in ci, aman na na zang ziau. Ka hehsuak ahi cia delh to. Ka tun tak cianga bang cia hih 50,000 ong pia lo dih lai hi lo a, bang hangin ong delh to na hiam, ka sum hi ven. Nong piak dih ahi ve, ong pia lo na hi cia kong delh lo a phamawh hi ka ci. Ong vel dih hing ci. Hi mah e. Na heh a leh kei ong tung ta ing. Huih lakah leng dih na hiam, lei ang pai dih na hiam. Thum vei bek hong tum ning ka ci ve. Kachin gam Huaimaw a taisia a kimuang mahmah sung kiang ahi ve, na theih nop a le. Tuza taisia ma do, tai tem, taisia ma na a minthang lua a kigenpa. Huih lak ah hong leng dih na hiam ka cih lel ahi ve. Ken tam vei hong tum lo dih ka hi, thum vei bek kong tum dih ka ci ahi ve. Bang hang? Ken tai a thei hi lo, kihta lo lua. Goliath in ah, Goliath pen Israel-te a simmawh tak ciangah a that dia David tuucingpa Pasian in a sawl dan. Kei pen ka neu pan a hong kem Pasian ahih mana ken Pasian muang ka hi cia kihta lo, thum vei bek hong tum ning ka ci hi lel. Moses pau in nang bang mihing leitungah 10,000 hong piang zonga ken a kihta hi nai lo. Na tel a, na tel dih a. Pasian thu khong tawh hong nai kei lecin maw, hong na khat kei lecin. Nang theih zah pen ken thei lo. Ahi zong kei tel zah pen nang sawm a khat zong thei nai lo dih na hi ciang. Pasian thu khong tawh hong gen kei lecin, dawi lam thu khong tawh hong gen kei lecin. Nang dana tua thu ngena vantung pana a ho ziauziau leitung bupah mihing khat bek om ahi ve. A deih huna Pasian a sam thei leitung bupah khat bek om, kua hi ta? Mosi ahi ve. Moses pau hi lo, Mosi ahi ve. Na theih nop a le. Lau leng, kihta leng, huatna tawh hi leh ken i mipi a dia, Zosuan Zotate a dia thu gen ngei lo ding. A kinengniamte, a kihaibawl lote, a kisimmawh lote, mi i totcil a thuakte, mipi a dia na semsem in cil phihphih a ngahte, tuate a dia a kiphawk theih nading uh a ken online hong tukhia pan ka hi ve, na theih nop a le. Moses pau in leitungah zavei nong piang kik zong ban nawn kei ni teh. A hang bang, i Pasian mahmah zong kibang lo. Nang Pasian pen ka sanggampa hi in, amah Kalvari mual singlamteh tungah hong si in ah a thokik. Ko a pen a si ngei lo ahi ve. Lei le van a bawl Pasian ahi ve, a si ngei lo. A hiang ken lumiu bata makhuai vu. Minam deidan lo, biakna deidan lo. A fek a ngai. Hoih ka sak ke ci suk ziau. Tun zong ka omna thu na kan lecin hoih ka sak ke ci suk ziau. Ken kuamah khuase lo ngai. Dik ka sak lohna paupih e. Pasian thu um na hih leh na nuntakna khel in la. Hi lecin Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tuiphumte hi lo ko. Zangvun atte ka hi ve. Moses pau in maw. Jesu kei ka sanggam hi, na theih nop a leh. Nang Jesu na Pasian ahih cianga hong lak dih kei a le. Kei Jesu ka sanggam hi nen o. Lai Siangtho sungah pasalte a sam tom dih ci ei. Kei ah ka sam hi tan bang phata ai ve le. Hi ciang ka awm ciangciang bang phata mate. Ka bek samte khong. Tui le bang hanga Israel mite a samsaute bang ci. Jesu e a luhkolh maw nang sam tantan a phana. A pha kei ve. Kei ka sanggampa hih cianga ko ka sam uh sau tuak ai ve. Moses pau in nong ui pha nop lai leh, eno ya, dawi vei nong cih, dawi lut nong cih nop lai leh. Vei vai te. Eno, Moses pau. Samsau gina lo dawi vei hi leh, Jesu zong dawi vei hi dih ei ve, bang Pasian bangci muang thei dih. Ken ka sanggam hi ei Jesu maw. Ka sanggam ahi ve. Mi simmawh dih zong a deih hi tuan lo. Ka sanggam ahih mana ken Pasian a nei nawn lo in. Ama pian ma a Pasian pen, ko pian ma a Pasian pen Pasian a ci. Mihing i cih khong a kipiang sawnsawn ahi ve, Moses pau in na theih kei a le. Sungsuak, sungsuak i cih cihte a kipiang sawnsawn. Nang Kachin gamah zong ta ngei peuhmah lo dih, na tat lai-in thei lo maw tuate? Lai Siangtho tawh in nui huahua pong in ah mi ci teng hi in ah. Ken maw, ka pianna pa ci kei o. Ka zi i pa zong a maitang kituah a kam khat zong dawng nai lo. Na tel na pa le. Bang hang nupa pum khat ci ahih mana ka zi i pianna pa pen kam khat zong dawng nai lo. Hih zong hoih ka sak lohna pen a zak kik dih a mi lak a gen veve. Za kik hen la a lungsim kiphawk le deih ka hih mana hoih ka sak lohna paupi. Ahi hang maitang kituah a kam khat zong ka zi i pa pen, ka pa pen ho nai lo. Dawng nai lo. Bang hang ken pa mah ka ngak veve. Ama hanga ken ta nei kai vele. Aman tanu nei ahih ciang ken a tanu tenpi na ta nei kai. Maitang kituah a ken phin nai lo. Na tel diam aw. Ka pianna pa gen kei aw. Ka zi i pa zong tuzah dong hi lai samte kei. A kal lak a bel gen mah ing. Za hen la kiphawk hen ka deihna hi. Ka zi i pa zong pen nang dana Jesu sangin Kalvari muala Jesu sih theihna. Jesu i deihna thei lo. Nang Jesu sangin Jesu i kammal a deihna thei lo. Moses Pau le ka zi i pa ka sungpa ka pa uh maw. Kibang nai ve uh a na lungsim uh. Na Jesu san dan uh. Khawl ta vo. Zang nawn kei vo. No i simmawh dih leh mi i ko siat din, no tate na gup bangun mi in a tate zong na gum dih, na it dih cih themkhat bek na ngaihsun ngeina uh. A paizia kong genna hi Moses Pau in. Tua kipan Pasian muang takpi na hih leh Lai Siangtho Piancil pan na sim lecin. Ko Lai Siangtho thak zang nawn lo. Seventh Day ka hih lai, Lai Siangtho thak zang. Seventh Day ka hih nawn lo, Judaism ka lut uh ciang ua Lai Siangtho thak zang lo. Jesu sang lo, himah ei dik mai, a hiang ko, mi sih na dih a ko thu ngen ngei lo. Moses Pau in na theih dih maw? Khua khat a i om leh i khua pen bangci leh a cidam thei dih, bangci leh nuam thei dih. Thungetna kiphawk den e. I minam a dih a kiphawk. Ni khat, nipi ni Sabbath ni ahi kei zong a ni khat thum vei thu a ngen ngek ngekte kai ve vo ko. Mipi theih a, mipi theih lohna bel tampi tak om lai, na tel na pa le. Numei tawh ka om khop loh kum 2 bit siset khin, kum 2 val ka. Mi khat in zang toltol dih, ang kawmkawm dih a ngaihsun lai. Aman zu dawn in ang kawmkawm in a zang toltol ahih cianga ama tat banga mi a ta dih sa. Ka gamtatna na dong inla hong kimawhsakna teng khempeuh gen lecin online panin a kimu ni ei. Online a pholak hun lua. A hiang ka pholak loh, ka mawh lohna khiat cihtak hong khiat, mindai cihtak a ka dai dikdekna tam lua. A hiang online a pholak nuam in pholak khia tuan nai lo kai ve tuni ciang dong. Pholak kei ning cih lah gen thei tuan lo. Pholak ning cih lah, tua ni a pholak ning cih lah letmat huh tuan lo. Bang hang? A lungsim uh kikhel le ken deih e. A kihiau gengen hi le lai. A kimaizumsak nuam hi lo. Mihing a khial lo om lo. Kampau khial lo om lo. Gamtat khial lo om lo. A kibang gai tek, ahi zong i mawhna kiphawk dih. Na tate a dih a na hin ngam, na dam ngam cianga mi tate zong it pan dih na, mudah thei lo pan dih na hi. Balpi muat a muat lo dia thu ngen thei pan dih na hi. Tun na tate it in mi tate itsak lo na hih cianga mi ta, Min Aung Hlaing zong mi ta ahi ve le, CNA te zong mi ta ahi ve le, nang zong amau a dia mi ta na hi ve le, Moses Pau in. Mi ta tektek bang hangin balpi muat a muat dia thu ngetsak? Satan guallel in taikhia, Satan taikhia, Satan deih lo na hih leh na puansilh teng, na bombi tual teng, na bombi an dalpen teng suah gai inla na tangguak in vak ve. Satan deih lo tengin, Satan hanga van manpha tampi tak kinei a, silh le ten tuamtuam, a san tawh, a eng tawh, a gial tawh, maw tawh, puan tuamtuam i silh i tenna Satan hang ahi. Lungdamna mel zong thei lo. Ut banga kamvang ta cia muat out nawn kei aw. Hehpihhuai na sak leh ZNA te thu hilh inla, ZRA te thu hilh inla, Zoland te thu hilh inla, CNA te thu hilh inla, galkapte thu hilh le. Cikmah in la galkap bei ngei kiak, CNA la bei ngei kiak. Zomi a din dam sawm inla thu hoih tak ngen zaw lecin. Na tate it inla, na mittang na it bangin na tate it inla, midang zong it sawm lecin. Nang i simmawh dia piang hi lo. Hautang ci na kiphasak se kei. A tawpna mak gina lo maw, mo gina lo maw, nei lel dih cina. Tua teng na neihsa bei dih hi lel. Nang si lecin vangam na kaipih dih om lopi. Na neihna lamte. Aina, i kiphatsakpih dih leitung a bangmah om lo. Pasian gei-ah i ciahpih dih bang, na thupha bawl teng bekin na nuntakna hong hut zawh leh hi lai panin te. In hell sung lut lo dih om lo. Hell sung lut dih in na thupha bawl in ah, a hoih a tam a le hell ah a sa lo dih hi pan nei ve. Hell ah a sa ta le na thupha bawl a hoih khat zong om lo. Nang nidang cianga, hun na nung cianga, misi kaitho dih pa, Messiah hi ing a kici nuam pa na hi ve le, pulukang khat in ah, hun na nung cianga Moses pau misi kaitho dih pa ahi, a hong ci ta ve. Messiah hong pulak nuam ta hi ve, a kammal in ah, a paizia maw taw. Kei i muhna hi, mi i muhna hi kei maw. Cih bang dan hi. Tuzah donga kham uh a kisa na hi le bang hangin mi sih nadin thu ngen na hiam? Ken hihte ka pulak khak ciang midang khempeuh in zong a makte uh, a mote uh tungah kam hoih pau henla, mihing mihing in mu leh ka deih nai ve. Galkap thautawite in zong a thau suang kei henla, thautawi lo dinmun in kinei henla, hoihtakin gamta leh ka deih mana ka gen ahi ve. Moses pau in. Tuzah a kha lamah hat kisa na hih leh i Zogam ah hong ciah inla, dam lo, dam lo kem leng ahi ve. Nang zong dam lo kem inla, ken zong dam lo kem dih. Na ngapna, Pasian min tawh na sem tuak hi ciang sem leng na ngapna. Moses pau in. Na ngahpa le hong kipan lecin, lettuih lak dih. Hih pen, tua pen bangcite bawl dih hiam cih leh, siavuan paragute gei-a pai-ah a dam zo lo, khamite dam zawh loh, tua natna pen nang zong bawl dih, ken zong bawl dih. I Pasian, nang a, na Pasian bel ka sanggampa hi in ah, ken bel van le lei a bawl Pasian, leitung bawlpa Pasian gei-ah ken ngen dih in ah. Kei ka sunga dawi lut cih na hih ciang dawi in a damsak ahih leh lai hi ven cin, nang a damsak ahih leh lai hi ven cin ah. A bang natna i hiam cih thu ah i nih in bawl sin leng ahi ve. I bawl theih bangbang a bawl dih. Na ngap leh i gam ah hong ciah lecin. Tua kong cihte maw, na kipat ngam a leh a gong gogo, li le nga i mek a gong gogo ahi zong a poi lo e, hih dih. A yang nang zong sum le pai la ken la, ken zong la lo dih. A na lak nop a le la uh, ken zong ka lak nop le la dih. Lak na dih om, lak loh na dih mun om mate. Khami na hih leh, kei dawi lut hi na, tun dawi lut pan hong paupih, nang dawi lut lo pan hih ka thugen na zak dah a le la, na dam sunga, na sunga om kha pen Jesu kha hi lo dih a. What you pian a cih mate, tua kha hi mai dia, vok kha hi mai dia. Na telsiam na. Tua i tak ciangah nang danin sum le pai nei leng bel kei zong pau kha mai mah ning, a hiang ken sum le pai nei lo, ka neihsa ka suan dih om lo. Na tel nop a leh tu a mipi a dia thu hong gen pan hi ngei. Tua kipan na lungsim kem in la maw. Piancil pan Lai Siangtho na sim aw. Leitung bupah pilna a sang pen thauhlanzi hi ta leh a sang pen kua? Israel te mah hi. Na telsiam diam aw. Tua i ciangin ken ZRA pen a hoih lohna ka gen kul e. I Zomi thautawi limlim ka gen kul e. Ka paupih kul. Ken a hua hi lo, ngai kai. Zoland-te zong ka cih hang ken ngai. Namdang 1000 si sang, ei mi 1000, namdang 1000 si sang ei mi khat a si pen pammaih zaw hi ka ci. Zoland-te na dong lecin Zosuan lakah a kampau masa penpen kei hi ngei, Moses Pau in na theih nop a leh. Zoland-te hoih lo hi, bel puansia bang di hu te ka cih lai-a na phone number hong pia in cin ka piak. Sum kong thun nuam ci, sum thun cih thada ka FB kong suksiatsak uh. Tua lai-a ka kiho lai uh a, tua khit ciang ka kiho uh a ka gen ahi ve tua. Moses Pau in ken mudah lo, Zoland-te mudah lo, ka mipih ahi ve. Ka mipih ahi kei zong a ken Kawlte zong a it hi tuan lo, a mudah hi tuan lo, a gilote a mudah bek. Ka neu lai ka nu hong kithahsak ahi ve, na theih nop a leh a thatte Kawlte ahi ve. Ei a Kawl teng khempeuh a sia hi lo pi. A siate a sia hi lel e, a hoihte a hoih hi lel. Bengbangte Moses Pau aw, Pasian thu thei na kisak a leh Piancil panin ah na na sim ngekngek in la maw. Ko bel Malakhi ciang zang ung ei. Nang a bel Piancil pan sim lecin Mangmuhna, tun pen Matthew pana, Mate pana Mangmuhna dong na sim pen mi sih nading a thu ngen thei lai na hih leh, balpi muat nading a ngen thei lai na hih leh, ko Piancil pana Malakhi ciang ka sim uh pen kicing lua. Ko mi sih nading a thu ngen lo. Hoih ka sak lohna uh tai. Na tel dia. Moreh ka om lai uh a Zomi ci-a hong kisang ngam loin Tedim kampau bek a hong kisang ngam ahih cianga, tua hi leh Zomi innkuan khat om ung ci un ka cih leh Moreh a ei Tedim kampaute na hong sang ngam loin tu cianga Zomi kei bek om. I sanggam Kukite i khuasatna a in lamsa kei om in ah, nang bang na hiam ci, Zomi a ci kei. Ka biakinn dai uh a kibuai in ah, mihaupa le pawlpi a kibuai ahih cianga, dai kibuai zel ahih cianga, kei zong patala a lah nop loh uh ciang uh a, migram a lah nop loh uh ciang uh a, i thudang gen lo in ah, hih Mahajon pa koi ciang, pawlpi a koi ciang kitel lo ahih manin hih pen theih huai hi ci. Tu lah ei mi Zomi a ci kei bek om khai ve. A kitang lai biakinn huang sungah a kitum dia a kipang vevate hi lai khai ve. Ko thuman a biakinn ah zong a awlmawh lo. Khoih mai a kul. Na tel nop a leh ei mi khat zong om kilkel lo. Amau laka khut tum a lak a kitum dihte hi lai khai ve. Makaite nong kham cianga a kitum lo. Na theih nop a leh hong pai, hong pai vo, khat vei bek hong tum bang ka cih ziau hi. Tam vei tup sawm lo, khat vei bek tum ziau dih. Na tel nop a leh tulak donga biakinn huang le mihaupa huang khen ngam lai ka hi a leh, Moses Pau, nang bang 1000 mai a pen kei ka mit zung zong puk nai lo dih, na dam sungin phawk in. Bang hang, Kukite zong i sanggam ahi ve. I beh kinaipihte ve. Amau hanga en thau a tawi hi lai. Pasian thu tampi tak kimuh lawh lai. Tun Kukite zong gen thei mahmah mate. Gen thei mahmah. A tungah meipi zing ahi ve tu laitak Kukite. Ang ken galvai Kuki lam bangmah, Manipur lam bangmah gen nuam lo a, ka lungsim na ahi cia ka koih cip ahi. A pulak heh nuam lo, pulak nuam leng ka pulak dih om e, a zing lua. Tun tawm hong pulak heh pan kha ve, Moses Pau in. Kidawm inla, Lai Siangtho deihtak sim inla, thu ngen lecin. Na zi adin pasal hoih kei hiam? Na tate adin pa hoih kei hiam? Leitungah pa hoih nu hoih na theih nop a le Moses Pau in a tate a nusia lo a a kem velvel. A tate tawh omkhawm tuate nu hoih pa hoih kici pan hi. A zi ahi kei a pasal nusia tate don lo limlim. A nutsiat a zi in a tate a kep leh, a nutsiat a pasal in a tate a kep leh, a taisan numei a pasal ahi zong mi hoih om lo. Na theih nop a le nu hoih pa hoih kici ngei lo. Na pa gilo lua, na nu gilo lua hi cia tu cia ka khen hi boih aw, a nasep theih khawng cianga zol khuankhuan tuate mi hoih kici lo, nang dan lungsim a neite. Tua hi cianga tua dan lungsim nei nawn kenla, na lungsim khel lecin na neihna lam kisak theihpih kenla. Na ta zong vanleng hawl a Iran ten zong a kap ke ziau thei lel a, a setsia ke ziau thei lel a, mitphiat kal sung khawng a si ziau thei. Nang zong zinliang in na inn khawng supuak ziau a si ziau thei nai ve. Ai ke mi vomte khawng in a Pu Trump a embut dan in nang embut le bodyguard nei hi kei ve cin. Mot paupau kei o, Moses Pau. Na lungsim khel ta in. Pasian in maw mi a it hi. Lungsim kikhel di a deih ai. Mi khempeuh a it hi lo in lungsim a kikhel di. Satan gei a bang ci, ka nasempa na phawk kha hiam? Satan aw, koi pan hong pai na hiam? Leitung kiu li ka phek lek khit panin hong pai ka hi hi. Ka nasem Job na phawk kha hiam? Ci ai ve. Lungsim takpi tawh Pasian a muangte na mi sih na di, balpi muat na di a thu ngen ngei lo. Cih pen Moses Pau in tua kipan thei inla, kong deihsakna tawh kong gen hi. Na khasiat a le lah nong ong comment thuai inla a thakin kimu zel ni maw? Hin tua i ciangin ah Zomi pen na pahtawi le Zomi thautawi na pahtawi di le ZRA lo na pahtawi di om kei. A hoih lohna uh gen di, nusia lo di, hilh di, tai di, gen di, huatna tawh hi lo, itna tawh ci di, tai di, hilh di. Amau zong mihing hi ven, khial di hi ven. Nang khial ngei lo maw le, ken khial na khelhna kong gen ta ve. Pasian thu um khat in bang hangin CNA le Min Aung Hlaing balpi muat a muat di a thu ngen na hiam? Maw, tua ciang Min Aung Hlaing galkapte hangin na nang pen gamdang a tung hi lel ta. CNA te ong om hangin a Zomi ten, CNA le Kuki om hangin Zomi ten thau a kitawi thei pan hi. I lungdamna amau tungah om hi. Tua i tak ciangin a veka muhdah di hi lo a, a gamtat hoih lo teng suk di bek kisam. A gamtat hoih lo teng bek paupih di kisam. ZRA ten bang ci, i Zogam sunga Zomi hong nawngkaisak limlim hang taka a kap di uh. Pu Trump banga man taka kalsuan in hih leh Zogam sunga kuamah hong tang ngam di om lo. Tua i cianga ZNA Zoland ahi zonga, CDF Tonzangte ahi zonga, a cil uh a ton di hi lel ahi ve. A thu uh a mang di, a kiman tuah di. Amau a din zong ngaihsun leh CNA te ka pa uh a cih sanga ZRA pen i pa hi ei, ahi kei i u pa zong a cih nop kei a le i u hi a ci dite ahi. Tua i cianga ei mi a ding masa pen hi ung cia ZRA zong a kiletsak di uh hi lo. U pen lungsim pua di. A mun le a hun a pen sai tuak sai di. Thuman a gam di. Khauh pai di. Sem ngam di. Tua hi ve ZRA te aw hang kei lua uh te ka cih tawntungna. Tua hi cia thuman tawh upadi tawh kituakin hang le a kihta lo di om lo. Mi khempeuh in hoihsa di. Panpu gai di hi ziau lo. Tua pen na dam sungin ZRA te pen na gen loh di. I na mot cihcih lo di. A hoih lote bel cih mah di, a hiang haw lo di. Cih dan hi ei thu um te paizia di maw, Moses Pau in na theih kei a le ei i paizia di maw, Moses Pau. Tua kipan na lungsim ah na khuak ah tuate phawk inla. Nang dan le na taw silsiang ci lo nei a. Moses Pau in khatvei na gen thei bang a, na taw silsiang khawng na gen kei ve le. Tua i cia nang zong na mit nai siak inla, na nap khem la kha inla, na bil khem la kha inla, na ha nawt inla, na taw silsiang inla, na zi gei a lum lecin na zi in nuamsa pan di. Tu lo sil siang lo a na hi a le bel nuamsa tuan kei va. Phen phan kho ul gim nam ong ci din maw. Tua ih cianga mihing pen i mai hoih lote, i maivun hoih lote, i ha hoih lote, i khut hoih lo, khe hoih lote kibawl thei lo mah napi i lungsim hoih lo pen kibawl thei cih pen Moses Pau tuni in a thakin tua hong hawm sawn nuam i ngei. Tua hi ciangin na thunget mi sih na dia balpi muat a muat dia na thungette tua ne kipan na khawlsan ta o. Tuni pen ni 11, kha 6 kha, kum 2026. Tua ina ong genpih i ngei. Pasian thu um na hih leh tua pen nang ngaihsun in a theih bek su, ngaih a theih bekin na thei ken la na tel sawm lecin cih pen a thakin ong genpih nuam i ngei. Lungdam ei Moses Pau, nang hangin a i mipi in a phattuamna ong nei ta hen o. Hih i gen ciangin a Moses Pau bek a kici hi lo in a mi khempeuh in a a paizia i theih nadin a mi khempeuh in hih thu teng Pasian in na tung uah ong i telsiamna le dawhsiamna ong guan hen la, a lunglun mi khempeuh tunga lungsim nopna le cidamna na bangkua sung uah ong tung hen la, na masuante uh a zingzingte zong i ong vak hen la, na sumkuanna hon, na sumzonnate uh ahi zong, na lawm na gualte tawh na kitelsiam lohnate uh zong na kitelsiam theih nading un na lungsim uh Topa'n ong honsak hen. Itna le hehpihna a nei ding a Zomite pen Pasian in ong lamsang zel ta hen ci-in a tuni takin a thakin kihawm nuam hang ei, lungdam ei maw. Hi in a i tuni a kipan i mawhna teng khempeuh kimaisak nin a thakin a i gam le i lam i nam a din i gengen pen tua hi lo, tua bek hi loin ong khangkhia di le ong piang nai lo ong piang dite a di a hun hoih ong nop tuamtoh theih zel nading un a i ei a dam laite in a i hanciam di thupi hi. Bang hang hiam cih leh mihing pen i sihna pen kibang lo a, a teek a si om a, sisan a a tai kha lai mate, nausia i cihte sisan a a pai kha kik. A mel kithei a a si om, a pau thei khin a si om mate, tua hi ciang sihna kibang lo ahi ciang a mihing a i pian a le zong a piang khia di, naungek a si hi lo in a khan kicing in a a si Zomite hisak in a a ki-it thei, veng le pam a ki-it thei mate, hoih lohna ki-ip ip lo a, i hoihnate kipulak kha di in a hoih lohnate ki-ippih zozaw Zomite suak thei zaw leng mate, tua pen a thakin ong deihsak hi ngei. Lungdam ei maw. Tua hi ciangin Moses Pau aw, lungdam ei, leitungah kei ka om khak le nang na om khak manin a tuni tak hizah ong paupih thei ka hih manin lungdam ing. Tua hi ciangin i mi pen nuai nen nawn ken la, lungsim takpi tawh Lai Siangtho sim in a, hih ka Lai Siangtho sim tungtawnin kei bek hi loin na thu nungta a sim khempeuh leitung bup a mihing khempeuh a din a theihsiamna le telsiamna ong guan in ci-in a thu na ngen aw. Nang nang a di bek ngen na hih ciang a thu hoih mu thei lo hi ci. Moses Pau in maw tua ong hawm sawn ing ei, ken tua dan a thu ngen zel kai na tel dia maw. Lungdam ei maw, Sia Pau. Heh lua kisa in a dollar teng za khong nong khak kha dei maw. In, i heh lua dollar teng za khong nong khak peuhmah mawk le bel, kei bang bel ka mit pen lawt kha tuan lo di, a ngei mah ngei di. E lungdam si, nang na hehna lungdam, na heh luat mana na heh kap na dia nong khak maw, ong ci lel din kei maw. I lungdam ei Topa, Moses Pau in a thupha musak thei a tuni ciang dong cidamna pia cin a a sepsate i hih banga kei ong hawm sawn thei ahi tak ciangin a lungdam ei. I lungdam takin sang i ngei, tua hi ciangin a Cikha ah, Tedim ah zato hoih mahmah kisam ahi tak ciangin a zato lamna in na zang ning ei. Ken ci din zato khong na lam leng zong mati. Ahi thei thuai ve, Moses Pau nang na i balpi muat din mi na ngen nawn keu, tu na ngente zong dam kei le i Zogam zato a zong ong lumto thei ve. Tua hi tak ciang Zomi a di a a kisam pen na tel nop a le sum le pai zat na di thei lo a, i nei a kisa pian lua na hi le Cikha zato hoih tak that thum mawtaw bang lam di e mate. Tedim ah that thum bang lam di e. Kin tui le namdangte i siavuan la kei leng i galkapte khawng dam kei le zatui ong sutlupsak di mate, om nawn lo di. Na telsiam na, Moses Pau, zato a poimawh dan, mihing nuntakna poimawh ahi ve. ci, i Khalkha khawng a pai uh ciang uh a ek tha zo lo a si cih khawng mate. Zatui kibual in zato pana si cih khawng tuate hong bumlupsakte, zatui tawh hong hihsakte uh ahi ve. Tua hi cianga i Tedim ah Zomite itna tak tawh zato nei leng, ya Cikha ah itna tak tawh zato hoih tak nei leng e, ei mite mah Zomi itte ngiat mah siahuan pen nei leng e, hong sutlupsak di om nawn lo di e. Mate, hi na sana. Sia Pau, na ngaihsun ta uh, lungdam ei maw, tua zah cih ni, ken sum le pai nei lo ka hi ciang, ka cihna di om lo ahi ciang, Zomi sunga sum neite a cian a ngian kong piak nop hi. Lungdam ei, tua zah maw, na vekpi un tuni a di in ah nitak pha ci ni, a thakin kimu zel ni. In mipi khempeuh in ah a paizia na theihna di uh kisam ei maw, ken pen a mudah hi tuan keng, ngai lo liang zaw ka hih cianga ka sanggampa ka genpih kul hi maw, amah pen Moses hi in ah kei pen Mosi maw, tua hi ciangin i Israel-te i min lawh le ei Zomite i min lawh dan zong kibang lo. Na telsiamna uh a, MOSES, Moses, kei pen MOSHE, Mosi. Maw, tua hi cianga kei pen Mosi, amah pen Moses. Tua hi cianga ka min uh tawm kilamdang deuh ahi cianga ama thunget dana ken ngen siam lo, mi sihna di ken tuni ciang dong thu ngen siam nai lo ka hi ciang, i Moses Pau in hong maisak inla, kei a hoih na sak zawk a le la, balpi muat a muat lo din na, gal khempeuh a muat loh na din na, thungetna panin na, na na khawl ta o cih pen a thakin thang pe nuam i ngei, lungdam ei. Bye bye. Itna lo buang lei kibak kei ni.